Le 12 mai dernier, Helloween fêtait les 22 ans de Rabbit Don't Come Easy, leur 10e album. Quand on pense à Helloween, on pense aux Keepers of the Seven Keys. Évidemment, ce sont des albums qui ont fondé un genre, le speed mélodique ou power metal européen. Et quand on voit la longue discographie des Allemands, Rabbit Don't Come Easy n'est pas un album qui nous vient directement. Il arrive après un The Dark Ride qui est très bon, mais qui a vu le groupe exploser. En effet, le happy metal d'Helloween a disparu et Michael Wikas a un peu trop laissé les rênes du groupe aux autres membres. Au grand mot les grands remèdes, Wikas vire les éléments problématiques, donc Roland Grappo et Uli Kush qui vont aller former Masterplan et vont faire un superbe album. À la batterie, un certain Mark Cross est recruté, qui a joué notamment avec Ian Gillan et dans d'autres formations de power metal dont Firewind. Il enregistre seulement 2 morceaux, Listen to the Flies et Don't Stop Being Crazy, mais en fait il tombe malade. Et en remplacement, ils vont choisir Mikkey Dee, donc le batteur emblématique de Motorhead, qui joue désormais chez Scorpion. Mikkey Dee a reconnu avoir un peu galéré au début parce que ça faisait longtemps qu'il n'avait pas joué du gros heavy ou du gros power, la dernière fois c'était chez King Diamond. Et donc pour se remettre en selle, il lui a fallu un petit peu de temps, mais il a assuré. À la guitare, c'est Sacha Gersner qui est recruté, ancien guitariste de Freedom Call qui a pondu des énormes classiques du power metal allemand. On ne pouvait pas rêver mieux, je pense, en remplacement de Roland Grappo. Il est directement très bien intégré au groupe, il co-signe plusieurs morceaux, il a même son morceau qui est Sun for the World. Musicalement, Helloween revient à quelque chose de beaucoup plus léger et mélodique. On veut rassurer le label après The Dark Ride et on veut aussi rassurer les fans. Rien que le titre d'intro Just a Little Sign nous met direct dans l'ambiance et nous offre une dose de bonne humeur. Helloween se met même à faire un peu de reggae sur le morceau Nothing to Say. On remarquera quand même un humour assez beauf dans les paroles, et notamment sur le titre de l'album, que les plus anglophones d'entre nous comprendront. Voilà, c'est les années 2000, ça avait l'air de faire rire les gens à l'époque. Edguy il avait fait aussi également ce genre de blague, ce genre d'humour, donc Helloween n'était pas les seuls à le faire à ce moment-là. À ceux qui seraient passés à côté de cet album, je vous recommande énormément le morceau Listen to the Flies, qui est une démonstration de speed mélodique, accrocheuse, puissante et moi qui m'a directement parlé quand j'étais ado. Rabbit Don't Come Easy, c'est le premier album de power metal que j'ai acheté et donc j'en suis très attaché. C'est un album qui a ses défauts et souvent qui divise les fans, mais j'ai vu énormément de fans d'Helloween le défendre bec et ongle. Et j'en fais bien évidemment partie parce que j'aime énormément cet album. Voilà, tu as dans les grandes lignes tout ce qu'il faut savoir sur ce disque, je te laisse la fiche récapitulative. Et je te souhaite une bonne écoute si l'envie te prend d'aller écouter ce super album qu'est Rabbit Don't Come Easy. Si ça t'a plu, n'hésite pas à mettre un petit like et à t'abonner et suivre ma chaîne, je fais d'autres contenus et assez souvent sur le power metal. J'ai une vidéo sur Freedom Call et j'ai aussi des vidéos qui racontent l'histoire d'Hammerfall si ça t'intéresse. Merci d'avoir regardé et d'ici là on se dit à très bientôt.